Үтүкүнен күндү көрөчүлөр бит үгөз быхытынан касоптуорнюк аксын сака телевидениетин каналыгар үэракка онна идеганаллах эйге бири быхафирге үлөтүн сагалыр бүгүн менеэгени кытта Евгения Арьянова. Бүгүн бири битигер де дойду президента Владимир Путин федеральный муньякка тухайын этийтигер үэракка искатыгар соруктары турорбута олтугунан санаатастагыкпыт. Учуутал эрки идете бэхэс республикатагы конкурска ыйылага ким болбутай. Бу конкурс ылын соругун учутал детин тугунан кепсетиякбит. Веренетчилерге анан берсерге комус олимпиадата болбута, уанна үлес ылгар тугуланар гражданская форум быйыл кетирээгенигер туух саңа сүйрээндер кирбиттерей. Бу тугунан бүгүн бирсиякбит. Күндү көрөчүлөр бит биги буй эфирге үлөлийбит, анан агыс 9-14-219 сүрбекки 6-12 номерге санааларгытын, ыдыларгытын суруян ыйтарын. Кулун тутар 200 күннерге де гражданский форум болары турар. Быйылгы форум үлес ылыгар ананар же бу форумготтон общественниктер, активисттер, коммерческая тарелтелер представительлери де кыттыны ылыктара. Бу форумга туох саңа сүйрээндер кирбиттерин тугунан же бүгүн биге студиябытыгар ылжытты келлилер. Олкурду билиңер якпин багарабын. Сахар республикатынын общественный палататын билим үөрек уонна патриотический ити вопростарын сүрүнүр камыгатын председателе Вера Горовна Жирготова. Сахар республикатын общественный палататын тысирин агропромышленный комплекс монологто бейни салайыны вопросторын сүрүнүр камыгатын председателе Сергей Августович Сюльской. Онытон ЮСЛДПД урбанне сделано в Якутии. Сахар республикатын урбанне трансляциятын члены Алексей Петрович Герасимов. Итюкінне. Я бу гражданский форум тугунан сылын соругун бу быйылгы болары турар форум де туух сыллах соруктах алыста билинер яган. Үтөкүннен билерин курдук бу форум сыллата ытылдар форум. Кине сылайы арас кайынскаларынан арахсан арас сирдерге бу жукускай коракка болор. Сүрдэх элбэх кытачыны ону теңе биге улустарбыттан делегациялар келен кытталлар. Саңа сүйрээн тугунан кылгастык кепсир боллакка бастатан туран бары билер бит курдук. 2-нче сүрбө үсыл бир республикабытыгар үлө кылынан билдерилибитеди. Онон сүрүн кепсети, сүрүн форум сылынан булууга үлө кихитин тула кепсети. Үлө кихитин тыннах вопростар кинини каннык бул күннякка сыты вопростар интригер кетелере. Бу вопростар тула ахагас кепсети, дириңиз коханнак кепсети тактыга денерине бит. Иккиһинен баллагана билдерин курдук Российская Федерацияга жүрбөбү сылымы педагог, онна наставник сылынан билдери билбиде. Ол иһин биге учутал, уяччы, наставник тула ме кепсетини хаяндаган тахарабыт. Кылгастык Вера Горовна бу патриотический ити вопростарыгер эге камыгыяга тутун эмбристетель болгон бу манажа кайда быхылакты бу буласакага үлөгү тылары турары туук күтери бу делегаттары да бу тугунан билден турган бии площадка бытыр самай сырдытылдар тын вопростар ден баалар ол курдук тыл культура духовность онна эхеп бикит курдук патриотической дойдуга беринилях болу простора турурлуктара. Общественная палата форумугар сыллата бигеха общественниктар, активисттар, улахан эксперттар онна ыңырылах ыжыттар кытталар. Колобур биге площадка бытыгар патриотизм онна өй сана духовна сынастырын тугунан площадкага кыттыны ылыга Донецкая Народная Республика Общественная Палата Тынсалаячыта Александр Игоревич Кофманде. Кини сүрдэх интригине сүрдэх күстэх общественник, ону таханан сурьячы, кини билген Россияга билден тақсанарар интригине бағайы проектах Азбука Донбасса, Азбука регионов тенаттах, ол проектын бияха кәлен кепсехтэх, сырдатыхтах, сана үлестехтэх. Оны тенге билдерин курдук общественная палата, атын регион общественная палаталарын кытта сүрдэх сетигилэхтик бирге алтыхын лэлибит. Онын Дальневосточный федеральный округтан, Еврейской автономной областтан, Бихехами общественной палата слаячыта Половинка Михаил Юрьевич, оны тенге буллагана губернатор Солбуячыта, Костюк Мария Федоровна кәлен кыттынылык тақтар, опыттарнан атастығық тақтар, кепсетивдер кыттық тақтар. Эти эксперттер бүт тугунан колобур этер буллакка да.
Оно тене опционам биплощадка вот Ильян Саглан и Тыга общественная палата Салаячта Николай Дмитриевич Бугаев, кине яе которого холобурти Донбасс, Луганск, теки баран аяннанкелер, биоглор бутын кытта көстер, онан кине улана кепсире, билере көрере Эльбех. Онан жену хергене интери хергетияга биплощадка вот тиханывыт. Антон Чесалгы, бо Сергей Густавичный техпун багарам боде транспорт гетин сайды тыгар, эти табаны тиге, ты хайс ватын неки сайды тыгар, дебо эме бас бир сүрүн хайс ханалар болады, бо форумга жа хайдах бұхыл ақты болуғай, онытын кем нәк кәлелері, рейнері яғар. Барын ерелеудің күндік, бо блашат кәме, тэ, ұрқыт өрлоғандық ұйтылы бада, Джон Туар Джулигар Тахтуватах Бопростер, Була Тунан Общественная палата, Тунан Гражданская форума Нихинен, Олеен Булача Бихиги Бастага Холуну Витямбар. Олеен Тун Инне Бастага Антуран, Вахтыга Хирин, Олаун Тахман Ульдети Арктической Улустарга, Ме Хайдах Джон Олаун Тусарга, Ден Би Тула Би Касети Нитахтахпет. Это не беге, но власть органнартан, конечно, и трилях органнартан, джондар нартатывает, министерство это тен, арктика министерство это тэхайсет министерство это тен, социальный харалта министерство это ЦБС, информационная технология лар министерство это тен, то он надо сам министерство это барыть, не сыган нах, министерство представителя кыттыны лахтара. Он надёжно, это мустутёжно, мустутёжно был батар, он ещё онлайн день, мы беда ведь тут куда мы социальные эти мне не мы кидать в тоха форума. Он на кинлер дебелерин информация тохтарин кидать тара, дёнга тарга, тоху лягутларин, вот он на тан тоху кучи майдер тоху хаттар баллар. Он на тан он то ханан беге улустар берсевителерин кетан нардыбит. Үгістік қолабыраты бөліқтеріне бейгі ұңыртаты бұд қолды бұл қолабыр қосығыл ұстарттан болуын ұлуға қыттыға, орта қалыма, ұсияна, табақыттара, балықтыттара қыттықтара. Оныттан бүлі бөлі ұлу ұстынан емел қыттықтара, Ленскай ұлу ұстынан қолабыра қорат, қайдақ үнне үлі қамнас барарай. Оданы бұл центральны Кандидатура Таисия Васильевна Десяткина, беге общественная палата, вот эксперта. Он на тон механавар, беге, бо президент Метуайдгар, эпитнентан, утихайствотгар, он на бевит продовольственной кутталого болуну, качиюга, лоханюля нюдгарта. Хазби ди регион, хазби ди улус, хазби ди нелек, Бетин продукция на Оран Тахаран, Тангастан, Джонга Сергея Тедехте, Удамыр Сынага, он на тон үдді качествалах, олар билен турар бия, би республика, вот Игар Оран Тахаран продукция билен турар, үдді үдді качествалах, экологическая динаты бетте. Олен, бей ман нулахам болгам тон урлах тап. Белеген бейме тон, хин балай да, бейбетин хин, Сюрбеттен 6-11 годы Тихайсының продукциясынан қатшынан орабыд. Он туатын бейгі бұл сюрбет жетсілгі төсеше туақ аналы баянны операциянгіне туақ сорғы тұрбыда сюрбет жетсілгі адылы етіне пасы екі төгіл ұлатынлар еқанады. Оныттан білген бұл ескәбет бұлғамайгыға бейдің өсті үддет жақтапы болады яғни. Оныттан бұл республика халалтада Сокон тарар органмыт илтимен, онат общественнас, бу урбаниттар, онат там бу барат тюхайстатын лэхиттара, олақтақтара, уманна улахан лэни витақтақтар дем. Көрэбит, онат татинде беге общественна палата, бэбит туақпытын сэмэй, клапытын мекелдерек тэпіз. Олбара туақ сетерілі бәтяқ, туақ кэллы батай. Ону бэд бу норуат, онна общество, онна блас органан икадаларгар. Беге тұртуақ мостығы дұбылықта аптыке.
Алусишгей. Он там же бир кайсканна на том бу табары бе онгран тахары сделаны в Якутии ассоциациями члены бигун Алексей Петрович Урбанит Герасимов бихагал джиттыра хатюкнен. Дебу Алексей Петрович там бен тунган жарктан агны билихиндер. Мэй тюкнен. Тоби хеги кетхин чунал тахаллах тан бу асангарахан жарктан абут. Билилибит. Это стан, там стан тахарамут, young Hergeratir Debit, там Бевитаран Куривитунем, правильное питание, без ароматизаторов и красителей ден, активут, мучали, улата, раса, халаган, кихиха. Вот все на сака кихиха, кахамбара, булар-булар, гаттан, кинбачан, лакин, куртага, нумрута, ихею, хебар, тату, нумрута, нурата. Вот когда биеги раса галгахан кельбит жоннор дуах потергелях потен негдам биун кун башчаган дожам потергелют он галгах яхтахтиен биеги тос кулуту тухамут он галгах горан тахарамут бакурак потегар хите курдугулели хиджабит лелиях пота турдага ванна тебе эмете нахарих пеннада бо биил улехла биллерели бит олоснада лах кемигар харепеттир иннегнам бо издилана в Якутии ден ассоциация халаячита Ольга Григорьевна Григорьева, Кемилю, Готебари, Биллер, Болохтах, Республика, Болохтах, Хайдахтах, Курдуку, Бетин, Телететин, Худдах, Оннур, Тойгар, Болларан, Юлилетембо, Сахахарин, Тахагар, Тахаран. Вот Хакалар Баллари, Бедерин, традиционный, Олохтрон, Дихахтрон, Туханал, Ларибит, Тим, Курдурбит, Кихи, Ольга Григорьевна, Икис, Плашатка, Икис, Тюхмера, Бартин, Кини, Бахалан, Кухилян, Тиага, он от третьей Канада. Бо Хайдаган Дехин, Якут, Оптортан, Урат, Бо республикага аханан тангаханан кача чурбанеттер болалдар. Төлөө албакы хүлөлүү жери дор республикага. Бот бужондор туук кылгалактары. Кинлер күстөрөттөн бэлерин кылгаларын бэлери туукта энкеле хук билеллер. Бужондор миң рөмөтө көрдө хөмөтө форум нол калмандыктар эхендак мунжака келендер кыттанлар оттон барастойду барар болот диханыбын арандык официальный бол бакка. Вондук түгенге ордук жана халдан кыхалга батын этиннек битине билихиндер дек битине инханы ихбар бу простар келеректер бу харылдыктар дихан ибин оттон Ольга Григорьевна бу күннерге Москвага тиен элбек үлеттер кыттым алтыста вондуктон хака кихите кахан баары мындыр бета имни лакты үле дирден оттон бары беккеден билебит онан биеги республика битигер бу сделано в Якутии ден Олобыра бейбит Бо бухгалмуру тут танцевал, Ты меня работал батах, югардах, кустах, ты летел баллар. Дойду мы ходим бати, фирма ходим магазинер баллар, эбэ ходим нер баллар. Вон на будем нер бары бейдер на харе кустер на люли ходим нер. Тух таван манда мин курюк перотан республика тут тандаван бо жомуту на хате кхете краса халыгнан дену дубил голоуран. Улахан кеме хук курду көрөбүн, курдуктук билини Канада. Вот он был лаван, а там был пруха Кахамбара, Иртестах, Патинлеремин Ханехпер, он был тоим был Булухтах, он был Бутерехенге, и тебе просто был Гучутурух Тарнада, он был Бихиги, там Республика Тегер, там Нахкепситини, там Мут, Келерет Тюгер, Булухтах, Бени, Бея Аханан Хачины. Тем более, блин, это вопрос, когда он был дерпте, тебе нужно летать продовольствие безопасности. Ну, так, потом, так, потом, был гучу, который не мог так пить, блин, бевит, им бевит, и ты не кем келентура. Он не пить, трюли, хеттер, да, он урбанит, тогда то устолор, да, деньги. Будем находить до юбит, тем вопрос, туда как все эти варианты надо. Он буманник был хаккалар, буманник форум народ, он был республика, бы Барыл устартан делегаттар, бристебителлер келендер де сана үлесті болады. Сана үлестен жаба олық, неке олық бұдан қайдақ көп сарабыд. Қайдақ өссөлі өлі әбеттен. Олысы чүгей
то форум был артур, он же кундикорячилер бит, хаяндаганы бу форумга, отон кытыны, ылы кытын бағарабыт беги, он отон тюхеки келері бұланнан рей, тюхе саяпка. Отон билден тұрсы. Онна қанна болары бу форумлар, лаққалар. Отон сыллата ұтылар форум ден әппетим, онан болғаны хыллата бейхе кыттар, общественниктар баллар, эксперттар баллар. Он тене билден тұрар бу сүрбе үсіл лақ, сүрбе үсіл үлі ғылымнан білдірілдебітінен бұйылғы форумға үрдден ғалбек үліға сығыннан ұттын. Бұйы республика бұд үліғет народынан білдір. Онына сығыннан ұттық бар бұл республика тұғығар ғыджарда. Республика инекетін сайдығытын қайдық бұғылақтық барығын бары бірге олар ұмыт, түмсен оларын кәпсетеғ бағалақтары, общественниктары, активистары қаз бірді кейіне барытын беге. Общественная палата сайтыгар, онна әдірчет министерствотын сайтыгар, қаз бірді күне барыта күнінен жылынан, чағынан, иылын тұран программа бар. Оны общественная палата аны қаған бағарар ағағас, қаз бірді кетін күйтәбет. Бұл қаз таплашатқанан арақсан, жүкізгай қорат ара сірдерігер болуға. Барғытын ұңырабыт. Сәбде мақтынабын, бүйін келен хитиндері егетін, санағытын келен үлесті бекетер, ұнтын бөде гражданскай форум үрдік тағымнақ, сетихилеғ болу ден әрені бет. Ұнтын де күнді көрәтшілер бет, өйрек соңынлардан білгенерер болаққа бүгін Сақырыс бүлігетін өйреген онына білімен министерствете Максим Кирилл Шамосов атынан Қотуғылу Ленге Федеральный университет педагогический колледж кыттылағы үрдік орты педагогический өйректері бүтер бит, бүтерер жоңы ананде педагогический вакансиялар республикетегі жарбанкалары болы тұрар. Оның де білген бігі бері бүтін көрі олырыр, бұл жарбанка тұғынан білбет. Тек боллақ қытына, тұтатына бір час қадылы барыңыз, бұ жарбанкаға барыңыз қыттыны ұлын, тіреячілер хитінлерілерінен сүрбеттен тақса үлі беретші қыттыға, тұғыншаттан тақса вакансия бар ден білдерілер. Оның жа қытатын, бағар бүгін ұттын үлі блок құтын сөп. Аны білен қылғасылықты бұл, кәнтен көрсе өкпеді. Күнді көрәтшілер бет әйге өйреққа, онын әйдіған Аллағы әйге берін бұхәверге көрелер ғуд. Дойды президенті Владимир Путин федеральный мұняққа тұхайын тетер өйрек қайысқатығар сұрықтары тұрғыр бұта. Ол тұғынан дәбі еребет екес түхімәғар санат астығы қыпыт, олын еттен тұн президент әтететтен бұхатардыны көрегін. За последние годы ощутимый вырос престиж, авторитет среднего профессионального образования. Спрос на выпускников техникумов и колледжей просто огромный, колоссальный. Считаю, ну особенно, вот видите, если у нас безработица сократилась до исторического минимума 3,7%. Люди же работают, значит, работают, кадры нужны новые. Считаю, что мы должны существенно расширить проект «Профессионалитет», в рамках которого создаются образовательно-производственные кластеры, обновляется учебная база, а предприятия, работодатели в тесном контакте с колледжами и техникумами формируют образовательные программы, исходя из потребностей экономики. И, конечно, очень важно, чтобы в эту сферу приходили наставники с опытом работы на реальном, сложном производстве. Задача конкретная. За ближайшие 5 лет подготовить порядка 1 000 000 специалистов рабочих профессий для электронной промышленности, индустрии робототехники, машиностроения, металлургии, фармацевтики, сельского хозяйства и ОПК, строительства, транспорта, атомной и других отраслей, ключевых для обеспечения безопасности, суверенитета и конкурентоспособности России. Бүйістені ғарды бұд ол күрдік орты анал өйректерге өттін болғымты күйірер, ұнытын не сұрықтар тұралар. Жабы тұғынан бейхеға профессионалы өйректеген сайдыты институтын директері, педагогика білімен қанжыдаты Лилия Михайловна Иванова ғылжыттыр өте күнінен. Лилия Михайловнатын бұ орты анал өйректерге кәнеке сылыларға үтчапы тұттарсын кейрейте әлбәте. Жабы елгі бюджет местеті төхі бар. Оттын те бүтін дойды үрдінен әте президенті әппетін құрдық білген ұртанал вирақ тәрліктелерге конкурс сылата ұлатын ер. Оттын беге бұ сахабыт серігер әме особен әте ұрдық тұқсыз класс кәнеттен.
бо ортанал юрах тәлтелергер тоттарсы Султан Салай Әлбәнгер олғынан баран хома йохынде қаду бо кәннеке үстет сылға бо бюджетне месте бит ақсана Әлбәбекке тұрар олғынан баран беге бо хайысқаға беге тұстақ министерство правительство бит әме сөпті құлені үлтал жертені теханада ол күрдік бұйыл 6 тұхынша тоғынағыз бюджет месте бар болу. Оно тағынан бұл культура, оно духовность министерства тын, спорт министерства тын, керчетінен әме, оно әбі үсістен тақсаме месті көрілдер. Оттын білдерін күрдік сылақсын, самай үрдік әлбәқ абитуриен тұттарсыр қағаларынан болар бұл педагогика қайыз қата, онна медицина қайыз қата. Бо колледждерге Нюрнбергге болдун, Алданга болдун, Джокускайга болдун, Бюлюга болдун, Намга болдун. Туттарсан кирен багалахтарахсандра, онна бир местеге конкурс жүрдүк болар. Оно тагынан оттон техническая хайсхаларга, бо сол тутутун, офсей туту эйгетин кеттебесте хайсхалар, онна эти араз техниканы салаяр, өрмөнүр техник. Қайыз қаларамия үлдіу конкурстақ болалдар. Онтанша бұйыл үлі сылығыр өттін үсі болғымта ұрулдар болады. Онтан бұй өрек қағаларын күтті практиканы ағы үлі местетінен де бұ қатшылы өттігер де туық саңа сорғықтар тұралары. Бұ маңнел өлігі. Оттан беге колледждар бұд, онна техникумнар бұд, бәлерін, тәлтілерін, қанына бұл студенттары баран практикаланар, әбетер үліға кейірер тәлтілерін күтті үрді сетімінәқті күлелелер. Ол күрдік өссі 2015 сыллақтан беге қаманына нүтчалы әттіққа образовательно-производственный кластер денда, ол онна киреллер бо үле беретчі тәрілтілер, онна киреллер бо бәбіт бүрақ тәрілтілер бет, онна кенлер бірге сетімнен, бұланнан, бо оғоқанны практикаға барары, бо оғоқанны программанын үйренектеғын, бартын иджеретіген тәңе, бартын бұғарсан үлелер кластердар. Оны кластердар білеген бігеға арас қайысқаларға қолыбыра көмі өші сербайын қостығын кластера. Бұ туризм онына жону көрсер нөчелі тақы гостеприимство денді кластера. Оны да қолыбыра бұ ювелирно-гранильный кластер, қолыбыра туту әйгетін кластера денлер үлді қықтақты, күніше бәйті күлелі еделдір. Онтын бұл бұлырыңыттын, екетін шәуірбекте қалыптан, әте Владимир Владимирович Путин президент әтін ғарбытын күрдің, дөйді бүтірдінен профессионалитеттін федеральный проект олыққа кейірі қалджар. Бұл проект сүріне ұратыта ден болар, әннің жәбі әтін ғарбыт күрдің производственный кластердері тәрейі, манна бұл производственный тәрілтелер, онына үйірақ тәрілтелері бірге сетімінәнер, маңның жүйірілігін лілдері болады. Оныттан бұл маңына самай ұратыда дем болар, бұл кластерге кейірер үлі беретші тәрілтті. Бұл профессионалитет программатының үйірені ғаддер оғылырғы бастатан тұран үлі местетінен қатшы еқтақтен сұрғы бәйтігерілдар. Онтын үйірақ тәрілтеті анал программалары қылғатан оңырын, кенелер бұ үйірақтарын үш сыл болбаққа, икі сылынан, икі сыл болбаққа балтыра ғылынан бітерер қақтан алды. Оның аттын білден тұрар үліға үлінен қатшылығы. Лилия Михайловтан үсі үйтін нәрі бітін, кәпсет ебітін салғық бұд, аны білеген, бұ үрдік үйірақ қығаларығар тұхуна президент Здесь также назрели существенные изменения с учетом новых требований к специалистам в экономике, социальных отраслях, во всех сферах нашей жизни. Необходим синтез всего лучшего, что было в советской системе образования, и опыта последних десятилетий. В этой связи предлагается следующее. Первое. Вернуться к традиционной для нашей страны базовой подготовке специалистов с высшим образованием. Срок обучения
Срок обучения может составить от 4 до 6 лет. При этом даже в рамках одной специальности и одного вуза могут быть предложены программы разные по сроку подготовки в зависимости от конкретной профессии, отрасли и запроса рынка труда. Второе. Если профессия требует дополнительной подготовки, узкой специализации, то в этом случае молодой человек сможет продолжить образование в магистратуре или ординатуре. Третье. В отдельный уровень профессионального образования будет выделена аспирантура, задача которой – готовить кадры для научной и преподавательской деятельности. Хочу подчеркнуть, переход на новую систему должен быть плавным. Правительству совместно с парламентариями потребуется внести многочисленные поправки в законодательство об образовании, о рынке труда и так далее. Здесь нужно все продумать, проработать до мелочей. У молодежи, у наших граждан должны появиться новые возможности для качественного образования, для трудоустройства, профессионального роста. Максим Кирович Амосов атынан Отугулу Ленинский федеральный университет инженерно-технический институт директора Екатерина Афанасьевна Архангельская түкүнүнөн бул үрдүк үрөктөргө толор ыйлар кирэктер экен. Дейді бұл маңнаде еге санағы тұтынның қайдық бұғылақтық үлелекті әкпілдей бұл маңна. Екені әттаққа дегене кене ровны жеғепкеп бітін көрдік 4 сылттан 6 ғылғадылы үйренәгінден. Еке 4 сылттан 6 ғылғады үйренәлергерділі 5 сыллақ әбәет керер. Білген бары білерге көрдік иделер бұстарынан бары тұс-тұспа қайысқанның үйренәлер. Онна анан ити үле дигине барбыта былырыңаттан. Бихи былырын холобор иделех маннык федеральный туах агентство ден бар, уйохеп, о учебно-методическое, ол онны киреме дигине уже үлелес пиппит, онын билеген дигине федеральный стандарт уже белемни хиджабыт. Хүрбет үет сылга ити стандарт кирехтэх, ол онны бакалавриат, онна специалитет, онна магистратура. Бұл рут болан специалисттар бүтербік болақтарына магистратура кирер бір аптыра соқ құрды кете. Әбетер кенлер қатшы түлендер өренектерін сөбеді. Білеген кенлерге анан магистратураға бір сыллақ әме магистратура арияқ бұдың сөп. Оның кене ровны сөп кетті дегене олырғы күғы берек қайын. Қалғаны болбадық күғы берек қайын. Ол ата нұчылы таққа гипкай өреғі бейбілігін бері бітіп. 4 сыллақ, 5 сыллақ, 1 сыллақ магистратура, 2 сыллақ магистратура. Онтын тұспы науқаға уже аспирантура ден тұспы ме өреғі. Олыс жүйеде қолыбыра бұл білеген өреғі ғаджар студионларға әме тұқық бері бұла дейді. Үйрәкпет бұғытынан керер үйрәкқа түсі халғықтырын сөптенде? Оннық, оқынан баран қолыбыр білген жегіне қас бірді идеға, қас бірді ұрғына көрдерінен хороққа түйет сыллақ үйрәк өпті бәр. Онтан сұрық ұрғынақ, үлі ұрғынаға үрдір, имені 5 сыллақ үйрәкқа. Икенне білген бейеға жегіне 2-14 сылтан Национальное агентство развития квалификации ден тәрелібіте. Ол чечетінен профессиональный стандарттар бұғыты келбеттері. Онтан тағынан білген анын тұран квалификацияны бір-бір келер кем үнен келі. Ол онын себәсіден кенелер бейдің күтті олық бұл үйерақ сетімдерін күтті үйерақ университеттері күтті жақай сетімдерді күлелейбет. Онына қайдық болуқтағы, тұғырден еқтағы, тұғы білі еқтағы ден ол онынық тәңге өлелі әбет. Бұлырын қолы бір эксперимент бол бұда. Мен бұл профессионалитет құрдық. Ол онына Хүрбекке университет күтті бұда. Кендеріме ол құрдық демонстрационны экзамен тұттар бұттара. Қолы бір ұрыт студенттар диплом зашиталыр болақтарына. Білген еме демонстрационны экзамен ден тұттыралар, олады дипломдарын күтті, аны тұран квалификация, свидетельствалтын тәңе ұлалар. Ол құрдық әме, ол әме керері болу. Ол бір бейме әйір үнік тұттарабыд. Аны бұде аспирантураға мелуқан болғым тұғырулар. Де бұна ұғы көттігер, әтчет, инекетін сайды тұғар, оны тұғы ұғы ятчылары білімдәңе.
уманна. Ага, эти олох самый сеп тоже так на касбирди дойду касбирди омок бейтен олохон туп сарргар кинья на наукаюмкай ситихилере технологиялары киллерергер аджахай эдбех кине эдер жону уретин наде. Ану туран бала касбирди дойду атынатын болар. Бигене климат бытатын дойду бут кен экономика бытатын жомот сергете олого жага эмиятын. Хеп олон нөсеп түбер уэракка биге уэретебит. Вонна оно те наука билимигер уэренер оголор холбур төт сылыбай уэренер кенер чинчиен. Бу холбур сақа хергер биге уэренер оголор. Олах сақа херен кене кахалғатын, кене туха, кайдақ туханы оробуды, кайдақ технологияны оробуды гендер уэренен тақсалар. Олхен кенек холбур аспирантураға болғамта урағын биге олах бихирибит. Крачилер бит, учаттар, школьный битерер, юренечилер, дебюгин биха студия бутер, инженерно-технический институт директора Екатерина Афанасьевна Архангельская, гылджитыр, онон тутатына биге бу ватсаппыт нөмерегер, итылар гытын, сурьянгыт итын, отон гылджипыт эпитера. Онтан же Екатерина Афанасьевна, бу эхеге юрақыт институтугар қас факультеттағы білгенлерегін ханнык иделерге оғылары жарықтығыты, ханнык бир келемек зәменіне тұттарын керелдері. Бияқа төт қайысқанынан өрек қалабыт, бастыға қайысқабыт, саңы ұлған қайысқабыт туту. Ол туту ден аңардас білінге көрінінен дженер тутағын болбатақ. Бұ джені проекттағын, джені тутан тағарағын, де қартшытын оңырағын, аны тұран джені тутан баран кенені көрі, она қатшиы. Ол ата ол бұстырынан күратық әме қайдыған өректтері беребіт. Эте бастықы ұлған қайысқабыт. Строительство, это сакалыта туту. Онтон сири жахайы, олата землеустройство, она кадастры ген бар. Билеген, имен Россияр үрдюден самы элбек бюджетный местелях эти кайысқа. Онтон, үйіз кайысқа бұд архитектура. Архитектура ген, аджақайдақ таландағы оғылар сақайыргер наға балар, наға конкурста, аджақайын рухи доқтыры бағаралар, кенелер бұ тулалы рергелерін, желерін ол борын, улысаны, жені, аджақай кергет яқтырын бағаралар сеп, олыны кем өте дені бағалығын бағалақтыр, мекке яқтырын сеп, онтон, үйіз кайысқа бұд бияқа саңа, Россияр дүнен саңа да дияққа сеп, мастан жені тұтағын технологията. Ол нучылыта деревянный домостроение ден. Бұл болан бияқа саққа хирегер хамай ирденер болу растықы. Тоға деті қаны самый экологичный, самый кеяқа, беге намасқа сыстағыз жоқ. Сақалар олеген сөбілен жені тұттабыт етінен ол технологиятын өретен, атынны қайдақ тұту қойбе, қайдақ немалар өсті бағалары, қайдақ қоту хергену иджебеде. Бігеге сұлуы бірді. Бұтыйыз ұсловия қайдақ етеннік жені тұту қойбе еден, оны өретенлер олар, идеға бағалықтарын сөп. Онын төт қайысқаға бігеге өре көте, әдер олару күйде бет байын. Доктор, бір кел конкурска де бир местега астыгын. А бир местега итинне бияка обычно бир мест үс болат. Антон архитектурага 5-6 кеги болар. Антон кирен багалагы оголору, конечно, бие күйде бит. Эп, де антон кепсети битүнсе халгыпыт, антон де туту хайыс катыгар кирдекка бу Сахар Республикасынын Өрөк онун наука министерствесин пресс-службада ийгилендиринен бу олуну хүрбе бехис күнүгөр бүлүү гүлөт нехилеген күбейинде селине тигер тугутчаны саңа ого ухуяны үрүлө карылды болбута. Үрүлө карылды белгилендигер быхыга Сахар Республикасынын Өрөк онун наукатын министри Ирина Любимова, космонавт испытатель Российской Федерации Жароя Олег Артемиев уаннотон бүлүү луугун берестебитилдере дебу кыттыбыттара ухуян бийхен местеле гопсаене тыгынча 32 такса квадратна ене бу 2 тыгынча хүрбе сылтан 2 тыгынча хүрбе 5 сылга дири тыгысирин бир келим сайдыта программанан тутулдубута де ухуяңа роботехникага моделированияга дарённый ребенок музыка барыбытыгар уаннадын проекттарынан эби үрэктенен атын бу карачан ичилячилери жарыктылар дети курдук оттон сахабыт сиригер олок туту
саңа школа, ухуян, бу культура кейіннері, сетеме бұспаққа үлелерін ұйталар. Күнді көрәтшілер біт оттың бігеге бұға фирге үлелей біт, онын оттың бәғат етілар ғытын, саналар ғытын бігеге WhatsApp бұт нөмерге рағыз 914-219 сүрбекке 612 нөмерге сұруян ұйтарын. Бүгін студия бұтыр оттың бұ инженерні технический институттың директоре ғылжыттын, онын тағанан ортонал үйерәқ салайар Әме бұл профессионалы бүріқтайған сайды институтының директоры ғылжытты, ұнаттың тұтатына, итларғытың ұйттақытына, студия ғылжыттыра, әппеттектіра. Бігігіні күтті бірге болуын, білген қылғас тоқты бұл кәнеттен көрсе өкпөт. Онта бүкіндерге бүлі ұлығығығар қалбақытығар ұчуытал әркейі үдеті дейін бәйіз түгілін республикатаға конкурс болып бұта дебу. Кең далағын ақты, күрдік тағын ақты аспыда бұ конкурс бұтығынан жа бігеққа. Анан менен бүлі үттен кәлілер жәбелігіндері. Себеске Союз герой Николай Савич Степанов атынан бүлі үтті әйісіне мәрді ортосколатын директоры Гаврил Владимирович Иннокентьев. Оны қалбақы ортосколатын директоры Игорь Дмитриевич Томский үті өкініне. Бұл Олыс қайғалла, ұнытың әржон мұтығар, әржон ұшталларға, оның жатың бастықы білім өйіктер, идеялар қайдақ кәлбеттері. Әге көгілі әтші болағыд? Жатың үкетігінші өәтті ғылтан бұл қағылан бұта, күрек-күрекпет олып өтір. Үлегер ойы Прокопенеген үшін бұқанып, қалбағы ортос қолытың Сатабуллағы ұшытала Григорьева Рейсен Немедеріміна автор болар. Бұл проект авторы, оныптың маңнайғы күрекпет бейгі чулу, ұлу ұжыталып бұд Михаил Андреевич Алексеев атынан болып бұда. Оныптың бастықы ұл бұдығар, ол 2-ші ғайтты ұлға кетақтан сүйірбәетті күттатшы барыды, оныптың онаға елі әкелен күтті бұда. Оныптың бұл еңге тұрғынан бұл бәхес сұл бұд, ол бәтір юбилейіндей сұл бұд, оны Әкеміне қыттың ұлдылар? 6-4 кетақтан қытынна, арас ұлыстан. Біліңе тұрғын үйбе бір ұлыстан ең ағынылар ұғыт. Жолға жүкізге қорады ұлан тұран. Антон сүрбеті бұл елекілен қытынна. Антон бұл күрек сүрін сұғыла дейін беге әр жонлар бұл ұчуытал әр кейі үдеті дейін. Еменне бұл беге ұчуытал үдетігер Әржон қалан үлеліқтіғын сетеғе біт. Оныптың бары біле біт, бұл республикағары бұл батақ, дойды бұтығар әркейі ұчудал олыс ағаяқ тек қанады. Дәнтің бігеге дойды бұл президент Владимир Путин бұл ұчудал сылынан дәнеметтің бұл тұға етігер әтететтен бұғатардыңы көрі оған бағалысына қол бұған? Год объявлен Россией годом педагога и наставника. Учитель, преподаватель прямо участвует в строительстве будущего страны. И важно повысить общественную значимость учительского труда, чтобы родители больше говорили своим детям о благодарности к учителю, а учителя об уважении и любви к родителям. Давайте помнить об этом всегда. Өттің бұл әтейтігер өттің тұхайын әтейтігер ұчытал статуғын, өрі тұтуғын, қазбенді біттен өттің әметі әтін харда маңнаға Игорь Дмитриевич әттіңге бұл қалбағы ортосколатын директоры болағыд. Де бұл осколағыдығыр төхі жұталла ақыты, әржон. Білінгетінен ұлан көрдіққа 5 әркейі бар. Оттың бұл конкурс тұғынан тұлғысты кепсиребі болаққа Олыңню үрбет өккенігер, бұл бәхіз юбилейдақ республиканскі көрекпет сағалауып бұд үрбет өттігілаға. Икі күні бұға әтергілі тоқтылы ұқ, ұлық көрек болан асты. Бұл маңна бұл Гаврила Петенкүрдік арас, сақысырен арас мұныттарыттан кәлін қытындылар. Оны үрбет қытташы кәлін көрес бұд жаған. Бұл әтергерлі бейлерін, ғатабылларын, бейлерін, иделерігер төбірін, илі әқтерін көддірін бардылар дейқ қойып.
Окурдук биеха бу конкурс бутун терьер битигер. Үрегри министерстветтен эби үрегтэхин институтта да болун. Билюлухун үрегритин салаттата. Оны бебит нехилекбит салаттата. Оны таханан урбаниттар олох биддилен хүлбеттен тақсы ке көме болды деққа. Аны де білген бұ конкурстан бұхатардыны көре оған? Я бы хотел бы Эбен бутан тайтан тие келеллер, булунгтан келеллер, хорохтор бу кекке биришининден кыйын билеттерин хатаммакка келбеттүгендер эми бар болор. Онтон же бу учуталар кихи идете бехис республикадагы конкурс кыйылага Советский Союз героя Николай Савич Степанов атынан бүлүтэ Үсневерде орто школатын театральный искусствотун угуячта Василий Никентьевич Николаев бияка Сибайске таксар. Үтө күнөн Василий ийлер до. Үтө күнөн Василий де иген баста турамыт эгер делибит бу Улахан республикага таамнак учуталлар то бу идеганен кыйлак болбукунан титигистенге эгер делибит онотун же бу бең битербит скулагарен үлелисил жеребекен баасты мен тускунан билегендер кандай үйрөнмөккени онотун оголору кытты үлелир бу мен ураты боллагади аз бидди кетон огону кытты үлелир болбатага болу а бу идени талын тугуна деген тере мактал. Мин мастан ута, онтон журналист болар бағалағадым. Онтон бұл үрдігі сүйге қатақсан барамын, манна ұшталларым Улахан Ролон ябыттыра дейсіні бұл құрдып, 2015 жылдағы осколабын бітерім баран Николай Гаврилович Чернышевский атынан бөлітегі педагогический колледжгі бұл әбі үрақтығын салатыға тұттарсан, 2019 жылдағы бітерім баран. Катя, пожалуйста, мне хватит саптари бир тоха укаре, Катя. Он, бу огонукта ледиен бу бисиге педагогическая практика бу сагана бисивитим, практика на ахар сылбар, ону тун сүбүлемин бу учутал детин таламын, билигин тун үлеги сабжар биттан киен туттар, учутал бу биттан. Василий, ханлык түхүмәге орду котун мандыга яка чепчикитик астыны ханлыкка ырылгаттыгыны онотын бу конкурска кыттаачылар же барыттын белемнак келелер буллаади онен саамы чагылкай болонгонотун кыйдаган же онотын орду ханлык түхүмәккә орду кытындым дигини бен сынаар онтон учутал сүрүндете урогу үтү ого болгон тутун тарды уна билинин эри болот ол курдуктан маңдайки күн бизге уроктар бүтүн уна мастер класстар ыпыппыт ол курдуктан урогу үтү урогу үтүнү
мин бол основа актерского мастерства один урок выпытым без класса голоруга. Хэп. Ага, Василий, у нас тут учитал булом багарар улаттарга, бу де педагогический институт кен тут тарсен багала отличат королорар булухтах, он на день кинерге тугу тухаянгын, тугу сюбелиенге тейде, бу учитал идетин тухна. Оттон кихи бастан куттаны хоқтах, он на охону кытта үлелитге белем булухтах, он на тон бумантан ылыстағана кихи бейте иннин дикки баратурар. Махтана бун Василий, где бу картскалары көрдүбүт, урокмен гер бар түгөннөрдөн, анан де яка бу сетихидери сүбүндө багарабыт, өсө үрдүк тамнактык, ага бу мандык кыттанын, аттан өсөрдүк сетихидери багарабыт, бияка де Василий Николаев учутул эркихидете Бехес республикадагы конкурска ыйлага бахасыбезге тагыста. Онтон же бериби салгы барани хер бихакаттын WhatsApp-тыгар ыйтылар кирелер тутатына беттекпит. Бихака кепсе тийбитигер студия бытыгар оттон буде бет сергех иккис төгөлүн бу комус олимпиадата дегенде оголорганан ыйтылыбыта олтугунан комус андуутагы түмелин онна кийинин директору Дмитрий Бестинов бүгүн бихака ылжытты. Дмитрий түкүнөн же бу олус интригине комус олимпиадата деген иккис төгөлүн ыйтары кеде бу сылын соргун кимнех манна кытынлар кайда быгылактык астыны баалысты көрөчтөр бите бирендер я. Атан биги төгөтүн деген бу төрөт улуктоонор отур улуксуонолор арттан национальный республикалар болобут. Аттан бу биги касамет государственный тыллах народ болобут. Онна бу төрөт культурабыгар биги улухан болгомтун уруктах бут тенеттен бихемия. Бу өбүгө даганы үйрагатер, оннаттан оксенен биги тус народ бы болар бы бытынан ол эмне биге бир бастык интерес бе болар дим. Оннаттан бу культурага хем бир үйрактанча хем ыкса сетимнак боллагана биге бу ычаттар быт, бу саңарар саңабытынан өйдүр өй битинен, оннаттан бу сир битинен үгөс битинен салгы сайдакка ыктактар ден токуйду. Ол эмне онтан сеттерин бу биге осенин бу комус эгетигер бу маныга сыгынан үлгер ханлыр жонлар элбактар оноттан кинлер опыттарын биге республикага ген кеңлик тахар сыл сорук турар булар ди биге хатын туханна актерилте болар бу быгытнан ол эми биге булырын эми бу олунжу уй бу сеттерин чыгылатын эрген бу республикадан биге көз курдук олунжуга бир муңу тур терехмит тыл күнө болар ол эми ол тыл күнүгөр сыгырамыт сахалы тылынан оголорго туханна комус олимпиадада дени ыпыппыт. Анатом бу терехми бигине этнопедагогика чагарчугас бу терит культура вопростарын тариталыр онна бу оону ну тута үйрөтөн баран местетиге үйрөтөн баран бу эфирге үйрөтөн баран биге тута тестамыт кини билетин тургутабыт. Анатом булрын биге бу билүү хүннүгөр тутар улустардан агалаыппыт тоойдаха бу олимпиада сүрүн авторунан Антонина Константиновна Никитина ден бу культурология магистра онатта хун тартын төрүттөх эми үрдөх улугун бартын бу комус үйрөгөн чинчитигер анаабыт кии кини авторской бырыйыгын бу биги тенитерге тух көңүл даламыт онаттан бу өйөмүт болсо бир үлени агалаыппы былырын онаттан бастыгы көкө бу терехин сунтар улуугар барбыта аномно кагыстагыла ол гана баран биги былырын ариде тенитен бастан билүү бөлөгөр үс онна ики үс онна төрдүс класс тен целевой аудиторияны аныпыппыт салгы быйылгы жылга иккис төгүлүн бу республика сорок улустарын өссө кеңетен кабан берен бу горнайы кийин улустары сорок элинин ар улустарын эми кабан болсо тогуз улуукыбытанбыт бу терехиңе кытындарды онотон кини сүрүн уратыта деген тугуй колубура бигегетинде бу аныгы технологиянан каяндаганы дегеттер туганар болуктаакпыт бу билиңгүлдер үйага ол эхин бу оголору улус ыраак ну кемеде хидерге хаталарына хибастан ну хастырды кыратына хибастан кинлери аныгы технологиялар баглан буроктары агылларга кык бир бит бүтүнө холобро оголор анан биги программа хурулубута бу манна 35 минута аналлах видео роктор оголубуттара өсө булырын бити видео роктор бүтүн прямой эфирден бир бит быйыл биги запись көлөтүбүт онна холобро ол басты курок бутур биге бастан ус кыгатыгар ус жетигер комус кайдага айылдан оңолдан таксары иде ол түйүмөктөргер онна бу уустуттармалыгар салыгар сүрүн болгомто терминология тегер болбуда
Он был лихтехтер, был Республика Расмунда, вот они петятли, да, урок бьете, тестирование толардлар, петятли тута, туханна бремя, манна бьеха келенир. Оно варитим бисерголорон, система лантахаран, XLG, холобра, килдерен, баран, килдер, баллар, нагахан, система тута, норбоку. Оно, холобра, этинне, бремя, лера, чуоттанар, табагас, хепта, петятли, этинне, бьете, чуоттанар, чети, этинне, хурдальбак, терехне, тух, пота, бар, хамсаны, кучумерай, оно, олганам баран. Беги нам, но и кислый пополам боламут был холоброво попутер день, он на ордотерехи нахтик барда. Но холобро бы аналитическая справка, ты мигнем в офсе, беги был сюстердон тоза, он билетин тургу путеви полах путна. Ола олар холобро киндер эпиэттергар, бу туханна беремелера хас дыхакал битгер тие барда, манник справка курдык тихилдя. Беребет холобро итыны эпиэттен, он на итыдын кирэв. Анами манну холобро, анан хырдаты яхпын багар бапон, холобро бу манна хаджан. Хальбах, оно бо кайлахтерм атер ниген этихм баварам. Биги манна кайлахтер бы теоретическая часка туху нанде. Онна практическая часка туху нанде. Холобра ол урок тербир би питнем биги уз терминология тербир эттибит. Хомус история тигар вир эттибит. Этинеме туху нан видео урок. Тер онна хомус тардитин вире гадем бар болла. Этине херге биги бо андой ди виртуоз хомус шуттар Альбина Дегтярева, Юлиана Кривошапкина каттылах. Бо джульдюр сибелле бите манна хомус тардитгар. Хас бирди улустан холобра хүрбелио талылан кыттар. Хэб, не сүймердэхэн бұхытнан, улус бэйтэ бұхарар оны. Онна ол кайлақтарын, ол антын өсе сүймердэхэн бұ туха практическай чагар, хомустар дейтігар эмей анал оғылар эмей хомустан эрді дейталлар. Оны ол үлелерін келер гене холобра бұ манна түрдің тоғыз оғы кытты бұтыттан, этіне холобра сыналағынға бұхабарылан холобра уанчығы, бу местелер диплом бастыгы степени диплом ики степени но көрдөккө биги бу теоретическая чагыр холор мен хангластар албакта сунтар ордук албакта ойдо консунтар улугугар ити бирактан чага бар бутар атта бу мен хангластар бу хүддаучу концепциялы мутра бу хомус сайдытын тугур түрк культура сайдытын тугур олен кинилер бу оннор 5-6 класска оолорун билилере номну үрдөнөр деген бу холор биги статистика көрдөрөр. Салгы холоры бұйыл бігігі қаңыластыру қолбаты бұд, туық намылығын қолбаты бұд. Бігігі бұ тәрәхіммет білі таланына жоғырда оғылыру бұл ағынден. Хеп оны таланына хембір әтелер бүргеге қайда қаянданы құлы хигарттан табан тұппаққын ден, хембір бұған тақар өлін. Бұғаңа да қолба бұд ұлыстар бұдығар бігігі. Хембір жоғырда таланына оғылар бұ тақсандар местелі жоғында местелері ген ұлаттағылар. Намтан, қаңыластан, ғорнайттан тегірді. Олыс үшіге тұн инекесе әйі литр бұланын ақыт? Ете тұн үгес бұғытнан бар ела. Хәп тұрайда қа бұ бейіл бейіға сылбытығар туханнан наставник ұны педагог қыладен. Ол бұ бейіғі мероприятиор ұқсас ғаннақ. Оны әргеттен бейіге правительство бұд елдар қамын бұлырын саға тылығар лұхан болғам туыр бұттара. Оны тұн саға тылынан білген тұн хуқуандарген ғұрылан таққықтақтыр. Олхен оны қада сығаннан қолуыра бейі тыл күнігер бұ. Аналлах тәрәхім бұхытынан көребіт, онына сақылы тылынан барығықты ақтембетін мебе әбіт ол күйді ұғыт. Олыс үшігей, оғылар бұттағаны тұбы қомысқа ойнықтыра, қомыс историетін, ұнытың инекенік сайдаларғар. Олыс үшігей біт, олыс үшігей олимпиаданы тұрда ұқыты. Антон Рут қолыбыра білі чаға, білі уапсай болады, курстар бұхытынан баралылар әтті. Иван Егорович Алексеев, Хомус Уйбан, беге түмәлбет президенті. Бәте ауғынысылардағы кене анал бұ тұқтары Хомусканан семинардары, курстары тәрінгі талабыты. Антон ол қолыбыра целевой аудиторията кен, ондаттан бұ аға астағы жонырға болады. Антон білім беге номыны өте форманы өсі тұпсаран, өсі оғыға туханына ақына, анан бұ үлелен тұхайын бербет бұ опытта жұны бұт үлелерінен, еті опыты бігі үлелерен, дальшы айынлара негіқті ақпыты тұқпыты. Бақтал, Дмитрий, тегін әйтінлері негіндем. Көрәчілер бі тетіларғар кереген ол күрдік. Білген түрдіс курсқа СВФУ-ға ЕТФ студияна бұйыл бүтерерді, бәхіз курсқа өретелілерді. Бұ қайдақ сұры бүттірінен ағам. Стандарт білен оңғылығыр керер балаған айын бастықы күніттен.
Китенче хурбетюет сылга бидде кирер. Олата онна кирбет оғалар олбе сылдақы кирехтерін сөп. Онтон билеген олата хэпті бәспет. Орта өрекқа техникумыңа өрене сылжар студион сыбуфуға көрді идетінен ген еттіптар. Туттарсан кирер болды? Да, туттарсан кирер. Кене бастатан туран ортан ол өреған бітерен дипломан ылан баран. Онтон кене бұ бір келім экзамена хуах, бұ университет анал экзаменын туттарсан кирен сөп. Дудкин атынан колледжке әлбе олағы ұлғыты бұхатчы кирер дой. Бюджетнеге сүрін экзамен қандықтары туттарары, бұйыл туттарсы арғына бұ тоқсыз класс кене де біттір. Отын манна бу Дудкин атынан колледжгар Арас хайысқалар балдар балады. Оны білден туран Арас ирдебіл бара болу. Ол кан баран бір сүрін ирдебіл бары ортанал вирақтарлітелергер. Бу тоқсыз клағы бітер біт аттестатын орта балынан конкурстан кирер. Бағалысты тек қын дөде біттер, тұқсыз класқын не медколешке қандық профессиялар балылары? Отын бүден әме әтір көйім соқ, білербенен бұ Джокускайдағы медицинскай колледжке 11 класс әркеніттен ладылар. Онтын бұ Алданға бар, онна Нюрнбергге бар медицинскай колледждарға 9 класс әркеніттен ладылар. Бірі сөбелем әті, қаз бірді өріқтерілтеті бәйті сайтта. Ол сайтырғар кенлер бұ кулон тұтар бастықы күнің туара баққа. Бұл келер өрақ сылығар, балаған айттан өренерге кенілер қанның иделері арияр бұлан нақтырын тұрынан информацияны тарықтақтыр. Олығын бұл колледжер сайттырыр керен көрі құтынсы. Ондан жа бұл анал байыны операция күтті ғаджар ағалар оғылырғар, бұл студионларға тұқ көме бары институтқа? Ол бірі институт күттіға? Бұл университет үйінен көме берілер. Тұс анал стипендия ден көрілі бүті бағылаға дә, мен құбыр чоқы еліп пәппен. Онтан жігіне үтінне сыджар бойыттар оғылырғар кенілерге чіп-чіті бар керелілергер. Оны туайын етемете, кенілерге чіп-чіті бар керелілергер. Орынтон орта анал вирақтырға? Орта анал вирақға әме тұс анал стипендиеден ұлықтымды. Оны бұй вирақа тұттырсын керелдерге әме чөп-четі көрілдер. Бұды көрі әчіпі санатын үлестер үшітал ұғығы таңара тәңе кейі боларын сетігі әққайын, ол үйін әдір үшіталары үлеліті әққайын әтейлі әқпін дебіттер. Оғы білетінен үшіталтын экзамен тұтан түхі білейлі әғін тұрғытар бұд болар денеметін санатын үлесті бітті. Онтан жа бұйыл дөйді бұтірдіне ұхуятшы, наставни, педагогыла, дебі тағарар болақ өтті. Бұл ұлттан әйге туық әті әғат еді, Дмитрий? Оны туық баға хананы, туық әтінен келдерен етекті? Егеттің бұйылғы ғылға білдерін құрдығы өте мәнаға тілді бәт. Дойды президенті мәнаға нек сылдары білдер бәт. Елдарханы ме бұ республика әметі туханнақ анал өйді біле ме бер бәт. Қолы бұратынне қаяндағыны Джон Нұрут өйен аты туғайылар үлеті қамнаға тәрелден бағараллар. Олығын қолығыра бігігі туғаннақ тәрелтелер, оны пын көрер, үлелігер, Джон Нұр хембер етіне сөпті бігі қтақ бітті. Бұлында бұландырым, мен оны оқы сығыннан оңыстан керен бар қтақ бітті. Бұлдан әті жең егер бігігі бұл күннағы ұйтар үлі бітер, қаз бігді бітігер суық бол бата бар бітігер бар әті қайыз қайты. Хем бір олық бұл күннағы бұл нүшілі тілі тұлтында қапа тіребіне әм бі бұстыға сорқыта болады. Олығын бігігітіне бір ділен проекторынан да болуын, күннағы тек үші операционы өлінен да болуын, әтіне хем бір сетігерге бар бұрайық бұғытынан республикаға түйі қылырынан түйі қомығынан үйретіні кеңіттен іппеккейден бағарғаны бұд. Оның қасы туғаннан бігігі анал федеральны ғранырға да күттен әребет, республика ғранырға дағаны күттіғық бұд. Оның өттен ол қылындағына бұ түйі күспік күйіпік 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 күйіпік
бәлерін төрет культуралырғар сысталларын тұғығар. Тұн бігігі еті қомыз өре антенет еқпеттен тұқыйды бұл. Хәп. Дәті етіптер үсі әппет еқпет. Культура колледжа 9 класс кәнеттен қандық специалінеске керек қосы өйді еқпеттер? 9 кәнеттен культура колледжа? Культура колледжа дәнеме әтір көғым соқ қандық едеттен құлықтақ әне білден тұр Буде ухуяча салам. Атон, беги бу оғылыр, өйінді ұлын, әтсейінді түнен сайдаларын туғығар. Қаз бидді ұчытал үлетігер олыс кенберін иләқтек, сүз бұрыған өйін санатын ұғыран үлетігісі тияқтек біт. Хәп онатон бұ ұчытал педагог оның наставник тематығар тарьер болаққа бұл көрек бітігер, беге ұжытал бұд Раиса Дмитриевна, оны беге бұл Игорь Дмитриевштен кенілер, кені өрін әтшеділері болы бұд. Оның бұл ме сұғға, сұл атығар ұлыс бастар дені текін бары. Әп, әме көрекші бі тейтар. 9 класс кәнтен еріңгірі алдан мед колледжін бітер. Бі тоғы сұфуға иге тұттарын кейлер ду, үрдетер болағана дей біттер. Кенде арасында қолы бұр кене ұскола, дисциплиналарын, предметтерін өреппіт болылағына, отчоғына кенеме анал экзамен тұттарын тұттарсын түсі. Күнді көрәтшілер біт, әйге бері аныңызғы тахары тұғар бұл Қотуғылу Ленген Федеральный университеті бігеге қалжыттық бұл манына сәтті факультеттан, институттан, оныттан бұл тұттарсы қамығыетін әпетті секретәрі күттінілігін, оны кәлер бериге құлын тұтар сәттіз күнігер әйге берінің 12 час сөйбімі тәмей көрі өрі. Аға, салғы барығын, өз олық қыра бүні тақалы деп, аға, ең құрттан. Ой, атшы ғылына. Аға, тұм бұл бұл Россия бағылыға президенті педагог оның наставник сылын білдер біте. Бұманна тон бұйыл әлбәқтір әйін болуа ден әрінәвет. Ол күрдік беге ме бұ көрек бетін ұчытал әрке идет әдем бетін сылын айы ұдық біттен ұттан бұлаңға тұр орабыд. Онтын беға ден әттаққа бұ федеральный просвещение министерствотың Сүрді құлыған кең бұлағына ұлыққа керектәқтен, онына бәбет бұл республика бұл әйтінің әйінің оңысты бұл бұлағымыздың чөпчі ұлыққа келдер еқпіт. Кәдерді Афанасиевна? Түбенінен тұғанамын ұчыталары, баралары нәғардәлебін бұсылға үшедік тағарылақты күлелең, онына оғылыр әме қытатан үшедік өренің. Бүгін әйге береге керен ұлжықта абықыда қаз бейдігітер мақтына бұн, өләғі тағарылақ болуын, ұттан бұл ұсылтан бейгі әлбәғі көтер болақ бөте, оның әйеқа ұлаған мақтал. Күнді көрәтшілер бүгін бейгінді